උඩ පන්දුවක් මෙන් පන්දු ඇදීන්නේ ගලී ක්‍රීඩකයාගේ දකුණු shot has to be hit easy leg stump එක පිටින් වැටෙන පන්දුවට පහරක් එල්ල කිරීමට උත්සාහ කළා පිත්තේ වැදුනාද සැක සහිතයි පන්දු ඇදීනවා හතරේ සීමාව වෙත හතරේ සීමාව Backfoot drive para kele kremin. Oh, taramag udah panduak, namut strip. Touch to shot, Serasinghe has just punched it through the offside. Try para kele na pite pite kele di hatri si makara pandu yume di pratama shatake hati ada oh lakun siya klabagan. Pandu kele asuh atrai. දර්ශනීය ඩ්‍රයිව් පහරක් කෙලවෙනවා සුපකව දෙසින් පන්දු යොමුවන්නේ නතරවන්නේ හතරේ සීමා පසු කරමින් ලකුණු හතරක්